Te pini nelitum dak SMSA mate Sand Moulder Supply Association pen news korte atum aphan chohang, alanglitum nangkevangpi apot nelitum ahin pen alanglitum aphan chorolo. Kardom. Lasi lamthe isi hini kedamtang alangli Sira Ronghangpi aphan All India Karbi Student Union alanglitum alangli Sira Ronghangpi aphan, Moholdar Sira Ronghangpi aphan sangti kanghu, mane akoi kipi. Lasi halaso aputhak si nelitum SMSA jitu Sand Moulder Supply Association pen ta lamklar piji pusi alanglitum aphan chohanglo. Lasi alamklar ke lapu henlo. Nelitum la kachini ateng pulotangte dak SMSA along alangli Sira Ronghangpi Mohol tender longlok pen tangdet pen aphi nelitum dak Sand Moulder Supplier Association along nelitum along documents nangchesubmit. Alangli pini pen ke neli laso sangti amoholdar lo pu. Juntu alangliphan akoi kipi adim along alangli keklem tar kali. Autonomous Council pen tender alangli royalty pi pakka si alangli keklem lapen alangli lapulo Assam pulo Geology, Director of Geology and Mining Assam, halaso pen nelitum aphan isi plan abonai pido, halaso plan ateng pensi GPS coordinate halaso map ateng pensi alangli hala map under alongsi alangli kam keklem. Konane konane aphoto pen van amatsi alangliphan paklang ta paklang pu hala abangke kali pusi department asor ta langdam sari pen ta department asor hoi pen ta alam longlo, kali. Si alangliphan lapu karbok ta ke chokche pusi nelitum SMSA ahin pen ta alangli All India Karbi Student Union atum aphan lapuson ke thang chinine pin pen ke akoi pitar oi chokche pusi nelitum ahin pen alangli methang, alangli henlo Sira Ronghangpi lo, alangli lamklar pachipi sinang. Neliphan akoi nangkipi ke lahelo je neli illegal si keklem pusi neliphan akoi nangkipi. Sitame neli ke sangti klem ta klemdunbomlo, mohol ta klemdunbom, bang amen ta neli klemdunbomlo. Sitame pini arni neli ke department lapen council, Autonomous Council atum aphan neli arkan ke. Athe neli ke pini arni keklem chot kalilo, komantu pen ta klemlo, sitame neli royalty ta clear. Lapen nelitum ke la tender det pen nelitum ke mining dam nangji. Mining damdet te nelitum aphan ke dak operation nangpakuri nangpaklem asi longle. Sitame nelitum alanglitum nangkekoi ke neliphan ke illegal pu nangkoilo. Non ke illegal kali neli klem abangke lahenlo mining plan. Lahenlo nelitum aphan mining plan. Laso mining plan kelong damji aphan nelitum dak council along nelitum poisa pidet ansi nelitum dak pen dam longji. Dak pen nelitum 2,32,000 nelitum dak pen dak joma detsi nelitum aphan laso mining plan longji. Laso mining plan longdet aphisi nelitum aphan ako council atum aphan nelitum royalty chipi tangji. La royalty chipidet pen nelitum aphan lahenlo operation order. Lasi neliphan akoi nangkipi ke nane pen nane aphoto nangkauthai pen kipi. Lapen neli photo kipi ke lake alanglitum a-ot kelangno si kachiplanglo pusi neli kepudetpo. Athe alanglitum ke pini chot kali. Aphrang ta alanglitum ke neli along ta vanglo, along aprek along ta vanglo. Sitame alanglitum ke poisa aphansi lake klem chot abepar ke. Anor kaprek along kehangdam konatlo George Milik along ta mane mane kachoklemdun do George Milik under along. Haladak sita alanglitum Santi Ingtipi, Santi Inglengpi along ta 10,000. Lama Thapa, Lama along ta, Dilip Lama along ta 10,000. Lapen ke Moromi, Diphusa ne pine la along ta 10,000. Lapen ke keba Ingtipi, amen neli abang chininedetlo. Alangli ta neli under George Milik under alongsi choklemdunlo. Alangli ta 10,000 pilo. Lapen ke ako inut Arthik Tisso Mohol along inut choklemdun do. Alangliphan ta pasiksak damlo. Somek ta amen hala. Ingti oso he. Alang, Hemonto. Oh, Hemonto. Hemonto ta alang 25,000 alanglitum aphan pidunlo. Alanglitum ke neliphan kenang ke blame ke je avedet pulo, thik ase. Alangtum avedet pen pulote neliphan documents nanghang o, do ma ave ma. Documents nanghangdet pensi alanglitum la neliphan fake news nangkepi nangke, pinangji, nangnedetji pulo. Documents nanghangdet pen nangpinon neliphan. Kopima kechokche kedamde neliphan aphrang nang contact tha. Documents nanghang tha. Neli abangke lasi puji, lasi Autonomous Council sir atum aphanta neli kardom, ya thang neli ke kabhul ajat ta ave. Komat abang pusi nangliphan kanghu pu ako nangpiklo, amen abang. La abangke media, All India Karbi Student Union pu atumsi neliphan kanghu pu nangkarbok. La amen abangke Starson Tisso, lapen ke Wilson Tisso, lapen ke Mensing Teron. Alanglitumsi batai batai ta neliphan lasonsi nang, aphrang ta la, laso adim along thot, laso adim alongsi neliphan pulo ok kachonghu lake pusi, sitame alanglitum poisa cho-endet, ano kaprek pen poisa cho-endet ajoine si latum ingsamrilo. Sitame non ta ako son thaksi poisa nanghanglo, neliphan direct nanghanghe dei, ahok pen. Neliphan direct nanghanghe, ano kaprek pensi pukanglo, je nangpachingkinon. Neli along ke a-number ta ave, alanglitum nangsi neliphan dorkar pute neliphan phone a-number nangchipinei. Neliphan bonta phone a-number ta nangpipe, ano kaprek pensi pulo, alangtumsi bang chingkilo. Surkep ke nangpipo ta ho baideo, pusi pulo he, ahoklo. Ili nije amonit, alanglitum ta choklemdet chodamdet apot, student union pu apot neli abang ta chok nangcherapdunpo surkep abangke pusi neli pu. Ini je. Sitame non abang alanglitum nanghang, hanglo pu phoket nangji. Sitame neli pulo neli ke phoket ave, neli ke capacity ave non mat ke. Te neli ke royalty lo ma kachipiji. Ba nanglitum aphan lo ma kipiji. Ba hala labour atum aphan lo ma kachipiji. Komatsi neli ke pipe ajoine si alanglitum ke, laso arni, alanglitum nang torture arni abangke Saturday. Alangtum pilo news Monday arni. Ancholo. Lasi, lapuson along anut kaprek te latum ason kachiplang ason arjudun longdun. Non amat ke anut kaprek atum ke lason nangkachiplang abang ke ave. Alanglitumsi along tin ta dampo, along tin ta along ta poisa rungpo, latum ke lasonsi kachiplanglo dai ta. Lasi Na, alangli lang, keso atum nang te mane nangli longdet abang kali, akaprek kaprek along ta son dobom. Akaprek kaprek along ta dam-ikbom latum abang ke. Te la bangso Starson aphan te nanglitum ahin pen kopilo te non kangsai kipi? Nelitum ahin abang ke lason jongsi chiplangbomlang pulote nanglitum aphan choningrilo, media atum aphan ta choningrilo, ma rat atum aphan ta choningrilo, lason keklem atum aphan ke ingsaivek nangji. Lapen council asor aphan ta choningri-iklo, sir atum aphan ta ingsaivek nangji lason nangkeklem atum aphan ke. Si. Nangtum la Sangti Mohol do-an pen kangsai ason kachesik ason dolo ma mate akaprek ason thana pini ason ka-report dam ason kachesik do? Neli lasonsi mathalo he, alanglitum lason along along ke torture, nelitum aphan ke torture, lapu le nang torture bat pulote nelitum ke council ta tax ta chipi un-elo. Lasi lapu nangklem pulote nelitum ke FIR ta sitame pidetpo pusi nelitum abang ke kachesiklo. Ahoklo, alanglitum ta legal illegal lang-et pensi news kepinei pulo. Pi pulo pulote keklem abang dak do, hoi konane ke illegal klem ave ta pu ne do tahai. Seta pu alangli baideo ke bang up to date. Council aphan bang midu pilaplo, mining environment clearance angton ta alangli certificate endet pensi operation order kelong. Si alangliphan ta lang pame pensi, arju pame pensi alangli news pinei pulo. Te news bostu ke pirthe chetangdet. Te news me ningduklo, alangli sorlo inutvet Mohol alanglitum along nangkechepadodun. Paklem nangchorudunlo. Un-ante alangliphan ilitum kecherapdun-e. Cherapdunde ra kali le kelang lang a karbo abang ke nelitum ta ningduklo SMS ahin pen. Si alanglitum aphan choningrilo je mo non pit lapuson abang ke lang-et, study-et pen le choklem te. Si alanglitum aphan choningri je mo non pit abang ke son abang pit lo si ke. Nanglitum media ahin pen choningrilo. Te la baideo aphan share dam na. Mane kopi athe pensi nangliphan la-an atangka nangkehang-iklo? Neliphan nangkehang ke illegal keklem pusi sitame neliphan ke direct nanghanghedet mati. Amatsi neliphan ke alanglitum kosonne abang pensi kachingki si illegal keklempo, laphan ke poisa hang nang pusi abang halaso amonit aphan kipu tang. Amatsi alangli ta chethakdunlo he, lake alangli ke illegal kali, legal si keklem. Bonsitame nanglitum arju thekthe chinine pulote baideo aphan chingkidet non. Pu amatsi alanglitum, oh, chingki ke laso baideo aphan ke pu amatsi alanglitum ke hadak pen damjui. Alanglitum tangka nanghang ko-an pani? Aphrang nanghanglo latum ke 10,000, 10,000 lo he. Aphrang nangkehang ahut abang ke neli ta nije amonit ma 10,000 lo he. Non ta halaso amonit si kachingki ne pulo neliphan ke phone number ta nangpipe ajat ta pa neli kechingki kelo. Komatsi neli chingki kedetlo. Sarsing Hanse pusi chingkilo, alangli vang pulo, baito ta, nije amonit pusi nangpulo bong atum. Nang kiba ano kaprek ta ali Tisso apot bonglo, lasi ibong atum apot. To, 10,000 ba ke nangpidunpo abang, kachiraplo nang ke, isi organization apot pusi kipu. Pulo he sitame alanglitum abang pulo nelitum ke 10,000 ke choipo. Thang akam ave. 10,000 ke nelitum ke 50,000 si kenangji pusi alanglitum ke ka-demand lo hala Sarsing Hanse aphan. Si Sarsing Hanse si neliphan nangthan thule he. Ta alanglitum a-phone number neliphan nangchipipe. Alanglitum jongsi dorkar pute neliphan phone number nang-ennon, nang-call non ba neli sitame call po mati. Kopi apot ma, koson ma. Laso ateng pulote nangliphan nangkelamthe si nangchingki ke, lapen nangchingki ke. Document ta nanghanghe. Nanghanghe. Documents ta nanghanghe, lamthe the ta neliphan nangchingki ke pini arni anta. Te non laso aphuthak nanglitum sand molder do-an pen kachelang pen kopi ne kachingvai ason dolo ma nanglitum? Nelitum ematha ke la alangli president jongjung dolo. GS ta. Oh, GS an dolo. Alangli kosonsi ma thai athe nelitum ta isi association dokok apot. La GS ahin pen kopine nanglitum kachesik dolo ma nangtum sand molder hoi pen, sand molder det pen? Oh, ahok la. Nelitum ta lasi emergency meeting ipu biklo he. Ke lason kalili kalanglang narbom bomlo pulote, anso si ke methang midu pinanglang, ha kalili kalang alam ta nangboklang labang itum chechakche. Si ke mane kechokche aphan putame itum pu un-e, pudunde. Seta jitu genuine tax paid, royalty paid atum aphan abangke lason kali kalang karbok abangke nelitum ta chechakche. Lasi, laso ahin nelitum ta pine step dei pusi, mo la atum aphan emergency call korilo. Te nanglitum laso aphuthak nanglitum la Star Son Tisso aphan nanglitum alam pali longlo ma? Non ko ke pali longle la. Ethan nelitum ta chingvai la. Chingvai, a-number mata avelang, lasi nelitum khobor pilo. Le an molder chingvai pen nelitum ko step dei ma la itum chingvaipo he. Chingvai si alangliphan ta ko khobor pipo.